So the do file is a text editor. And I will add here that in a simple way, this is a script. And scripts have different languages. What type of languages? Languages of programming. So let's see the do file language. You see, first thing that appears here is language. I mean, not first thing, but it appears here language. Now, it's not about the Spanish, English, Lao. No, it's about programming languages. So in most of the advanced statistical software, you have to program. You have to write the script in a language programming. Okay, in Stata, we do this in the do file. It's a text editor, and we call it do file. The name is do file editor, but we call it the do file. Hey, could you please give me the do file for this analysis? And this is useful to build commands, and then we can submit all of them at once. Let's say I take all of these and I submit them to Stata. Also, you have to think that we can do all of this without do file. Let's say we brought this or we copy paste this here in the commands, and it will work. You see, here we have the same information. So in some way, the do file is an alternative, but it simplifies things. It's much more professional because it has different tools, and and we can save it. If we have the command here, it's harder to save. Maybe we can copy paste, but it will not be correct. We can have mistakes. So the do file is an option, but is the best option to make the analysis. For intensive training 4, we will work everything with do files. We will not be just doing analysis without do file. Without do file, it's good to do practicing, to understand general concepts, but we have to use it. Okay, there is a toolbar similar to, you see with the Word document, we have home, insert, design, page layout. In the do file, we also have a toolbar. And this toolbar has 7 buttons. So let's explore these buttons. We have file, we have edit, we have view, language, project, tools. Let's go one by one. Let's make a fast check on them because we will go into more details. Okay, file is similar again to Word. What do we have here in file? To save, to open a new account, to print. Here's the same. We can have a new do file, we can open, we can save all, we can print, we can see recent files. Look at all. I'm used to do files, so look at them, they're all here. We have the view, the edit, also similar to Word, where we can cut, copy paste, delete, insert file, advance. There are many things that we will never use. Some are really advanced, are more for programmers. But it's good for us to know what is inside. This is to show. So let's say I want to show status bar. No, let's view show project manager. Yeah. We can select what to show. So now it's clear, but if we press here, show end of lines, we're here. Why is this useful? Because each of these end represent an instruction for the script. Let's say we made a mistake here, then we can see
oh, look at this, we have a space. This should be clean, like here, so we can erase. We are, I would say, guided when we use these tools. We can do zoom. This is not really so useful. It's useful when we're working with different sizes of words, but it's not the case for us. Also, I have to confess you that these bookmarks, let's say, let's do a toggle bookmark. So wait, let's take this one, and then let's do an toggle bookmark. We see we have a mark here. We have this type of symbols. I don't see them extremely relevant for the type of work we do. You see, this can be, I will erase them. There are multiple types of markings. The language, we just keep it automatic, but for example, To, I know that he has experience working in Python, so maybe he can press here and he will be using the same format straight to Python. So that can facilitate his work, but this is much more for programmers. We have project. We will see this in a little bit, but project, as the word it says, is when we are not just working with one analysis. We are not running just one statistical analysis. A project, of course, is a group of folders, files, documents, outputs, graphs. So the do file, you can see it as something useful to organize our work, to organize our project. You will see some features. We also have here the tools. These tools are mainly for execution. So when we execute, we can execute one line, we can execute all, and it will be successive. I mean, this one first, this one second, this one third, but it can also go, you see, from top, it can go to bottom. We can change the order, and the results are not for viewer. So Nina, please, if you can make just a little, just to say that there are seven buttons and whatever you can remember. I'm sure that they understood because I showed this, but if you can give a little translation. Yeah, sure, Alex. แต่เนาะก็คือที่ Alex อธิบายมาคือเขาจะอธิบายย่อๆให้ฟังเนาะก็คือเราบอกว่าดูไฟล์นี้ให้เขาคิดเสมือนว่ามันเป็น text editor เนาะหรือว่าเป็นบอร์ดที่เขาเขียนสคริปต์ถ้าเราอีกอย่างหนึ่งมันก็สิคล้ายๆคืออยู่ใน Word ไฟล์ของเขาเนาะว่าเขาสามารถไปพิมพ์นู่นนี่นั่นได้ซึ่งว่าอยู่ในดูไฟล์มันก็สามารถเฮ็ดเป็นแบบ simple แล้วก็เป็นแบบ advanced tool ขึ้นมาได้เนาะซึ่งอยู่ใน Word เนาะที่เขาเห็นมันจะมี Toolbar เนาะอยู่ในดูไฟล์จะเช่นกันซึ่งว่าอยู่ในดูไฟล์นี้จะมีมี7อันเนาะก็คือมีไฟล์ edit view language project แล้วก็ tools ซึ่งว่าในแต่ละtoolbar แต่ละทำไมก็มีหลายฟังก์ชันเนาะก็คืออยู่บนไฟล์เขาก็สิเป็นบนสามารถ save บนsave ข้อมูลอีกอย่างต่างๆเนาะแล้วก็บน edit เขาก็สามารถ edit ได้บ้าง insert ข้อมูลเข้าหรืออีกอย่างต่างๆ copy paste บ่เนาะแล้วก็บน view มันสิมีหลายฟังก์ชันก็คือเขาสามารถ view ไปเบิ่งตัวสุดท้ายของประโยคบ่อีหยังที่ Alex เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะแล้วก็ตัว language นี่มันสิมีภาษาให้เฮาเลือกซึ่งว่าภาษาที่อยู่ในดูไฟล์มันจะเป็นภาษาโปรแกรมมิ่งเนาะซึ่งว่าตัวนี้มันภาษาที่เฮาเอามาเขียนอยู่ในดูไฟล์นั่นแหละเขาว่าภาษาโปรแกรมมิ่งหั่นแล้วก็โปรเจกต์ตัว Toolbar โปรเจกต์มันเขาก็สิมันจะเป็น advanced ขึ้นไปเติมเนาะเวลาที่เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับดูไฟล์ที่มันเป็นอันใหญ่ๆหั่นเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายมัน tools เนาะ tools มันไม่ใช่หยังวะมันจัดเรียงขึ้นใหม่เนาะตัวที่สคริปต์ที่เขาเขียนมาเขาสามารถจัดเรียงให้มันแบบไปอยู่บอลใหม่อีหยังได้ให้นะซับเปลี่ยนบอลกันให้สิมีคำนั้นบ่แล้วแล้วก็บอกว่าอยู่ในดูไฟล์มันเป็นบอลที่เขาเขียนคอมมานด์อีหยังคั่นแหละซึ่งว่ามีเชื่อนึงที่ Alex เพิ่นโชว์ให้เบิ่งเนาะว่าเขาสามารถใช้ดูไฟล์หรือบ่ใช้ก็ได้เนาะคือเวลาที่เรา copy สมมุติว่า copy คำสั่งจากดูไฟล์ไปใส่ในคอมมานด์อยู่หน้า Stata เนาะมันจะรันได้คือกันแต่ว่าถ้
ถ้าเขาเขียนคอมมานด์อยู่หน้า SATA อย่างเดียวโดยที่บ่มี do file หั้นนะแม่นตัวอยู่หั่นมันบ่สามารถเซฟคำสั่งได้เนาะแต่ว่าอยู่ใน do file เวลาเขาเขียนมามันเขายังสามารถเซฟทุกอย่างที่ว่าเขาเขียนขึ้นมาได้เนาะเป็นสคริปต์หั่นจะซีมีแต่ซ้ำนั้น yes Alex Thank you, Nina. So the execute is this button here, execute. So we can take this and execute. It means that it goes to SATA. Whatever I selected, it should appear now here. Here it is. No, not yet. Oh, it's appearing. Let's wait. There we go. So that's key because it's not just a script. It's not just a text. It's also from where we execute. It's from where, I mean, we don't have to be writing the commands. We just write here. If text is highlighted, the button becomes the execute selection, Control D. Okay, that means that what I'm trying to say here is what I just did. I can select this text, and then I am pressing Control D. Control D. I will press Control D, Control D. And now it was executed. It was not executed. Let me see why not. Clear. I will do it again. Control D. Yeah, now it's here. Okay, why I am showing you this? You saw that I said it did not work, now it worked. It's because it's very important to always clean. We have to keep this clean. If we don't have this clear, that's the word, sometimes there are overlaps. Sometimes the commands will not run properly, as it happened now. So we always have to make sure of working clean. We will see an example about it. As I said, remember that we execute in sequence. So we are executing this first, this second, etc. But we can also do execution in different order. Let's say, yeah, here. We will execute from top to bottom. Okay, to bottom. Let's see how it looks. No variables defined. Let's do it again. We will take this. We will do tools to bottom. Okay. Let's try a different one. To bottom, from top. What we want? From top. Yeah. The script is not designed for that, but we have options, as you see. Okay, let's continue. This is something I was telling you. So this is an example of
the do file, and here we have this text written like in Word. Sys use auto generate this variable, this label, make a regression. And this is how it looks in the do file. Then there is something called do TMP, this one. So these are things that look obvious, but it's good to see them. Let me clear this. So we will execute this part of the script. And now what appears here is this. You see, users, Alex Brito, app data, local temp, blah, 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 number code, TMP, this. So this is because Stata, anytime you do an execution of the do file, save the command as a temporary file. But because of that, many times there are conflicts with between the temporary files. That's why it's normal that sometimes we're working and things are not running, etc. So if you see here in the first photo, this one, this is the do file. And then here, there is a difference. It says at the beginning of the script, it says comma clear. You see, look at this, no clear. Look at here, comma clear. So this is to use a command to clear the Stata memory before the execution. And when we have that, the script will run well. It will run from zero. It will run as a new script. If we are not working with clear, it will be an overlap with the all script. So do files, always make sure, is an important tip, that they contain this clear. That's why we have clear here. Our script has the clear. Why? Because to avoid overlaps between temporary files, because anytime we are running something, we are in a temporary space. And how do we know that? We know it because we're here. Also, because we are in a temporary space, we can lose it. Let's say my computer turn off. I will lose this. So what do? We save it. Nina, maybe some translation, maybe to mention the important point here is the clear. We have here no clear, here we have clear. Why do we have clear? If you can give a little explanation. Yes ก็คืออยู่ในสไลด์เนาะสไลด์ที่3กับสไลด์ที่4เนาะเขาสิสังเกตเห็นว่าตัวหนึ่งมันเป็นดูไฟล์ตัวธรรมดาโดยที่มันบ่ได้มีคำว่า clear เนาะซึ่งว่าในตัวสไลด์ที่4หั่นเนาะเป็นดูไฟล์ที่ว่าเวลาเฮาเบิ่งอยู่ในไฟล์ Stata เฮาเนาะเวลาเฮารันดูไฟล์แล้วมันสิมีชื่อไฟล์ของเฮาเนาะทั้งหลังมันสิเป็น TMP เนาะซึ่งว่าตัวนั้นมันย่อมาจาก temporary file temporary file มันก็สิเป็นแบบว่าไฟล์ที่มันแบบชั่วคราวเนาะมันบ่ได้ถาวรฉะนั้นแล้วเวลาที่เฮาเฮ็ดเวียกกับtemporary file มันเฮาสามารถloss ตัวไฟล์ตัวนี้ได้เนาะหรือว่ามันสามารถหายไปได้สินะฉะนั้นแล้วในเวลาที่เฮามาเฮ็ดดูไฟล์นี้เฮาจะต้องเซฟตลอดแล้วบัดนี้มาเบิ่งตัวใน temporary file เนาะในดูไฟล์ของเฮาในสคริปต์มันสิมีคำว่า clear เนาะอยู่ในไลน์ที่2หั่นเพราะว่าหยังเพราะว่าเวลาที่เฮาจะมาเฮ็ดดูไฟล์เนาะเขาจะใช้คำว่า clear เพื่อให้มัน clear
คอมมานด์ตัวเก่าออกไปหมดก่อนเพื่อบ่ให้มันเกิดมีการซ้ำกันในเวลาเขียนสคริปต์ขึ้นมาสมมุติว่าก่อนนั้นเราเคยรันข้อมูลมาแล้วเนาะแล้วบัดนี้เรามาเขียนสคริปต์แล้วมันไปซ้ำกันกับตัวก่อนฉะนั้นเวลาเรารันดูไฟล์ของเรามันก็สิเกิดข้อผิดพลาดอย่างมาเนาะฉะนั้นแล้วเวลาที่จะเขียนคอมมานด์เขียนคำสั่งอยู่ในดูไฟล์มันเราจะต้องใช้คำว่าเคลียร์เพื่อให้มันเคลียร์ตัวเก่าไปหมดก่อนเพื่อจะบ่ให้มันเกิดมี overlap หรือว่าข้อมูลที่มันซ้ำกันหรือว่าคำสั่งที่มันซ้ำกันถึงเกิดขึ้นแล้วก็ต้องได้เซฟดูไฟล์ไว้ทุกเทื่อเพื่อบ่ให้มันเสียหายเนาะ Yes Alex Thank you, Nina. So to prevent having problems with the temporary executions, we use clear and we save. We save as we open, as in Word, the same. But also, after we save a do file, let's say this is our do file and we are working here and we will just add, let's add this just to add something. Okay. And now we save, it is saved, right? What is the advantage of this? Is that this file, this do file document exists inside of a file, is here, it's not in the space, it exists here. And what is the advantage of that? Is that we can execute the command by typing do and the file name. Okay, sounds a little bit strange, but we have here put doc1 and we have the instruction to write do space the file name. What is the file name? Put doc1. You will see that maybe will not work. That's normal. Let's see. It did not work. Why did not work? Because it is written put space doc1. So let's try do put space doc1. It did not work again. So let's put do put doc1 and it did not work. What is the lesson here? We should always prevent and avoid working with this type of nomenclature. It's better to call it, let's say, okay, let me close it. Let's say we will call it training. Just one word, no caps, no numbers, no space, just training. Let's open. Can you still hear me, right? Yes Alex I can still hear you. Okay, I was scared about my internet. Okay, so we open training and then we go to the command and we say do space training, enter, and it's working. So the do file name is also useful. It's faster. Let's say we have been working 3 hours trying regression analysis. We don't have to go every single time and do the execution button, Control D. You just write do and the name. It's quite common when we do many analyses of the same, and that's very common. I will show you some example. I should have. Let me show you. Yeah, this is very common. Okay, here there are these are regression analysis just from a random study. You see, repetitive. It's the same, repeated many times. Same analysis. Regressions by gender. Regression by users. So because we are repeating so many times the same, then it facilitates to have this type of tools. We can do it without too,
it will be okay, but we can be faster. Could you please, Nina, give some translation? yes เราก็คืออเล็กซ์เพิ่นสิมาเว้าอันตัวผลดีเนาะในการที่เฮาเซฟตัวดูไฟล์ขึ้นมาเนาะคือสมมุติว่าถ้าเฮาเซฟดูไฟล์ขึ้นมาเป็นไฟล์อีกต่างหากเลยหั้นนะในเวลาที่ว่าเฮาสิมารันข้อมูลเนาะเฮาเพียงแต่เขียนคำว่า do อยู่ในคอมมานด์อยู่บน SATA เนาะแล้วก็ต่อด้วยชื่อไฟล์ของดูไฟล์ที่เฮาเขียนขึ้นมาแล้วหั้นเนาะแล้วนั้นกด enter แล้วมันก็สิรันให้เฮาเองเลยโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องไปเขียนคำสั่งใหม่ซึ่งว่าในไฟล์ในชื่อไฟล์ของสคริปต์ดูไฟล์เฮาหั่นน่ะมันพยายามแม่นบ่ให้มันเป็นตัวหนังสือใหญ่แล้วก็บ่ให้มีตัวเลขพร้อมทั้งบ่ให้มีระวางหั้นเนาะเพราะว่าถ้าว่ามันมี3อันมีคอนเทนต์อยู่ข้างในหั่นมันก็สิคิดว่ามันสิบ่สามารถรันโดยการใช้คำว่า do แล้วก็ไฟล์ name ได้เพราะว่าคือเมื่อกี้เนาะที่อเล็กซ์เพิ่นเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งว่าชื่อไฟล์ของดูไฟล์เฮาแล้วมันพุทระวาง docs 1เนาะเวลาที่เฮาสิไปเขียนคำสั่งอยู่ใน SATA ว่า do put docs 1หั่นนะมันบ่รันให้เฮาฉะนั้นแล้วเราลองไปเปลี่ยนชื่อตัว put docs 1ให้เป็น training เนาะแล้วเฮามาใส่เขียนคอมมานด์ใส่ว่า do แล้วก็ระวาง training แล้วมันก็จึงรันได้หั่นนะตัวนี้ก็สิเป็นประโยชน์อีกอันหนึงโดยที่เฮาบ่ต้องไปเขียนสคริปต์ขึ้นมาใหม่เพียงแต่ว่าเฮาเซฟดูไฟล์ที่เฮาเคยเฮ็ดมาแล้วก็เอาไปรันอยู่ใน SATA ได้ yes Alex Thank you, Nina. So one of the advantages of the file editor is that the do file alert us if we do a misspelling. Let's see if we can see an example of this. So training. So we are inside of N-Haynes and we want to do a regression analysis. Let me see how to recognize that. Give me a second. Or let's open this other one. Okay. We just need to see an example to get what I'm trying to say. So we are on database. Yeah, let's go to database here. You see the same, it's always the same. It's just one word, no caps, database. Then here we have the variables, and we will open a do file, a new do file. And then let's try. Logistics. So you see, it's telling me I'm writing logistic, and it's telling me what I'm writing. Let's finish to write logistic, and then H. We have okay, I will check this later. I forgot, to be honest with you, but there is an option to have this. I brought insulins, so there is an option to know that this is wrong. Someone has maybe someone knows. Can you please ask Nina if someone knows how to make a do file to tell us if a variable name is wrong, like insulin? Oh, now appear. Wait. Already? Glucose. Okay, because it's there. Could you please ask Nina? Yes Alex อันตัวนี้เนาะมัน Alex เราพยายาม
สีไซน์เบิ่งวิธีว่าสมมุติว่าเราเขียนอีหยังผิดอยู่ในดูไฟล์เนาะแล้วมันสิเตือนขึ้นมาว่าผิดขนาดแต่ว่าเราลืมวิธีว่าให้มันเตือนแนวใดอันอยู่ในนี่มีไผฮู้บ่ว่าเราสิฮู้ได้แนวใดว่าสิ่งที่เราเขียนมามันผิดอีหยังหั้นนะเป็น spelling หั้นนะตัวสะกดอีหยังสินะมีไผเคยลองบ่ No. ตัวสเปลลิ่งมันเป็นเวอร์ชันที่บนนี้นะ เป็นเวอร์ชันหรอ เวอร์ชัน ของ 16 ไอ้ มันถึงส มี เปล ว่ะอ๋อเจ้าของอเล็กซ์จะเวอร์ชัน16ได้แต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าเขียนขึ้นมาแล้วได้มันสิเสียง We just want to see that the do file is telling that we're writing wrong. Insulin is not well written. Do you know? No. Yeah. Mr. Louis said maybe it's because of the version of Stata. I don't think so. But Your anyways, version is 16? we will see it. We will see it later. Don't worry. Okay. But it's just one of the, I mean, as you saw, we brought, let's say, logistic and it appeared there. And then if we use this, it changed the color. There is this option too. Maybe I just have it inactive. There is this question about the colors. Okay, so colors. What is the meaning of these colors? Why is it green? Why is it blue? Why is it red? In general, I was searching, and these are the most common colors. Blue, directory. Green, it's a executable or recognized data file. Light blue, it's a symbolic link file. Yellow with black background, device. Pink, graphic image file. Red, archive file. These are the most common. But the best way to know and to understand the colors is here. We are in the do file, and we go to file, edit. We go to edit, and we select preferences. Here we are. Okay, again, we go to edit, we go to preferences, and then we will have here advanced, project manager, auto-completion, general. It's about the format mainly of the editing text, but here we have the colors. So let's say I want to have comments. These are okay. I will not show you, but we want to see the comments in color yellow. Apply, and there should be a change of color. It changed. So now all comments are yellow. Let's keep it green. Or this one. These are called, I think, are called strings. Strings. Let's see. These ones. So edit, preferences, colors, strings. Yeah, these are strings. So strings. We want to have strings color. Let's make it color yellow again, and then we can see where they are. There it is. So the do editor identify patterns, and then the patterns are with different colors, and the colors can be modified. And if we don't understand the color, we can go to preferences and see what is the meaning. It's for display items, for text in general. Okay. Alex, I have one question. Yes. So the color is divided by ourselves. I mean, so we can put any color as we want, but we have to know what the color that we give, like that. For example, I want the directory to be green, so I can do that.
It's not always the directory should be blue, the comment should be green. It's not like that, right? You know what is the reality? Is that we never modify the color. So we work by default. So we do what it is done by default. Let's say I receive a do file. Most of the times they have the same colors. Also, the colors are quite obvious. The information is quite obvious. Let's say, you see, these are, why are they in blue? Because they are commands. Yes. Why are they in green? Because they are comments. Why are they in red? They are strings. So in some way, the colors are self-explanatory because they are grouped together, and most of the times we don't modify. We can do it, but we don't modify. That's the reality. I see this option more useful to understand the color. If there is some type of, we receive a different do file, very complex, and we don't understand what is inside, then we can see what does it mean. Okay, understand now. These colors are really common. This one in general is not so red. This one in general is a little bit darker. Let's see, let's go to internal training, section 13. Let's open this one just to see. Let's see. Okay, I see. I forgot about it. The data, it changed. I mean, I changed the color, and now it changed the color for all the do files. It's not just the color for, I think that's important. Eh? It changed the color for all the do files I'm opening. Yeah, the original version of this, when I received them for the first time, they were dark red. I remember, because that's the normal color. But now that we change to red, they are all red. So be careful, because it's like you customize to your own colors. Yeah, you have to be careful, because there are some issues with the versions, and so that's why we don't change the color. We just use the default colors that we have. Okay, the file menu is very simple. It has new do file, open, save, save as, print, insert file, as whatever Word document. But there is something called new project. So let's, just for us to know what is this. So we go here to file, we have new, open, close, save as, and then recent projects, recent files, save project, new project. You see, we can open. Okay, you know what? We have too many things open. That's something we always have to avoid. Bye bye, close. Okay, so we open our do file. We are in Stata. We're here. Stata is open. We open a do file, but we can also go and open. I am in Stata. I'm sorry. In do file. Let's open a new project. New project. We are opening a new project. So
Okay, let's go to desktop. File name, our new project. Let's see how this look. Yes. And now here we have a new organization of files. So it's not just the do file. This is what I was telling you at the beginning. It's not just the do file. We can have the do file. Let's say we are working on the 4 province work. So we can have our project, and the project will contain files, and then they look very special. This it is, STPR, this one. STPR. This is a new project. This is how it looks. This is a do file, STPR. So these are very useful. Here we have a DTA. So we have to expand. This data is quite interesting because it's friendly, and this STPR is not so common to use, but it's very helpful for organization of files. I don't know if we will have time to do in intensive training 4, but maybe we can show it and then you will see, to just put a couple of files inside. But again, what is this? Is mainly an organization tool for files. Then you have all of it together, well organized, well coordinated inside of one file. We can also open this. Project manager. So this is a little document that contains more information about the project manager. So you see, the project manager is a tool for organizing and navigating data files. It allows to collect all the files associated with a given project. Again, it's all about files. Project manager is about files, but that are organized through the do file. To open the project manager from within the do file windows, within the menu on Mac, select new project. So we can have project, we can have do file. Nina, could you give some translation on the project files that this can be opened from the do file, that they are useful to, as we see here, to organize folders? Yeah, but before that, let me translate for the define the color of the do file first. ก็คืออยู่ในดูไฟล์เนาะที่ว่าไอ้ตอนเราถามคลิปก่อนๆทันว่ามันมีได้หลายสีเนาะเฮาสิฮู้ได้แล้วได้ว่ามันอีหยังคั่นนะคือที่จริงแล้วเนาะอยู่ในสีของดูไฟล์เนาะมันสิมี default ของมันเนาะว่าเป็นว่าให้เป็นสีเขียวเป็นคอมเมนต์สีฟ้าเป็นคำสั่งเนาะแล้วสีแดงเป็นชื่อรายการอีหยังคั่นนะแต่ว่าสีตัวนั้นคั่นนะสีพวกนั้นมันเฮาสามารถเปลี่ยนได้เนาะมันขึ้นกับเฮาแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วมันก็จะบ่ค่อยเปลี่ยนก็จะใส่เป็น default ของมันเลยแล้วถ้าสมมุติในกรณีที่เฮาได้รับดูไฟล์จากคนอื่นมาที่เขาเจ้าเปลี่ยนสีมันนะแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าหมายถึงอันสีใดหมายถึงอันใดเนาะมันเฮาสามารถเข้าไปเบิ่งอยู่ในบ่อนั้นคันชื่อบ่ผิดเนาะมันอยู่ตัว Toolbar ตัว edit หั่นเนาะแล้วก็เข้าไปเบิ่ง preference ของมันหั่นแล้วก็เข้าไป color เนาะแล้วมันจะมีให้เลือกว่าเฮาอยากรู้คอมเมนต์บอกมันสิเป็นสีอันใด string เป็นสีใดอีกใช่มั้ยมันสิบอกอยู่ในหั่นเลยแล้วบัดนี้ตัวนั้นมันพาร์ทของความแตกต่างของสีเนาะบัดนี้เข้ามาเบิ่งตัวนึงมันเรื่องโปรเจกต์เนาะก็คือถ้าเฮาเบิ่งอยู่ในคำว่าใน Toolbar ที่ทำอีกเนาะตัวไฟล์ให้เนาะเฮาจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าโปรเจกต์อยู่นำทุกอันเลยซึ่งว่าในโปรเจกต์นี้ก็คือที่ด้านอเล็กเพิ่นเว้ามาในเบื้องต้นนั่นแหละว่าเฮาจะใช้คำสั่งตัวโปรเจกต์นี้ในกรณีที่เฮาเฮ็ดเวียกเป็นข้อมูลที่มันใหญ่เนาะคือสมมุติว่าเฮาสิลงไปเก็บข้อมูลอยู่ของ4แขวงสิซึ่งว่ามันจะต้องมีของแขวงนั้นแขวงนี้อยู่หลายๆอันเนาะแต่เฮาอยากให้มันมาอยู่นำกันสิหั่นนะเฮาก็สามารถเซฟเข้าเป็นโปรเจกต์ได้โดยการสร้างเป็น new project หั่นแล้วอยู่ในโปรเจกต์หั่นก็สิมีดูไฟล์ของแต่ละแขวงเข้ามาซึ่งว่าใน
ผลประโยชน์ผลดีเนาะของตัวโปรเจกต์ก็คือมันเราสามารถ manage ได้ว่าเราจะให้ข้อมูลมาอยู่นํกันเพื่อเป็นการจัดระเบียบข้อมูลว่าซั่นซะบ่ให้มันกระจายกระจายอยู่ไฟล์ใดอยู่คนละไฟล์อย่างเช่นเนาะเราก็สามารถเอาเข้ามารวมกันอยู่ในตัวโปรเจกต์ได้ Yes Alex Thank you, Nina. Yes, so we saw that there were different ways to execute, and we will also see this viewer. There is a viewer option. So, okay, this is for our project. This is our do file, and then you see one eye here. So this is show file in viewer. Here it is. Here it is. Wait. Okay, so what is it the advantage of this viewer is that the view, okay, so I don't know if you are following me, but we have here the do file. We have multiple text, and then we go to viewer, and it changed the way to see. There are no colors, it's just text. So why do we want to see this? What's the point of using this viewer? This viewer is very useful when we work with log files. And what it is, a log file? This is log file. A log file is a record of our output. If we are working on the editor, let's see. Okay, so this is the do file, we copy, we execute. Let's do an execution. Okay, we're executing. It's executing. We have some outputs. Right? So the main tool, we have outputs. The main tool to say what we will do is the do file. And the main tool to take care of what was done is the log file. We have never worked with log files, or one time we did, I think. So log files are the file used to record our session, our outputs, whatever was generated from our execution. The log file, we will see it in the next training, not today. But the log file, again, what is it? Is a file that contains a record of whatever was done on the execution. And the viewer tool is useful to see details for the log file. So these are things are connected. Whatever we do in the do editor will have an output. Whatever can have an output can be viewed. Whatever that can be viewed can be used in a log file. Nina, please, if you can translate. Yeah ก็คือตัวนี้มันเกี่ยวกับล็อกไฟล์เนาะคืออเล็กซ์บอกมาว่าล็อกไฟล์มันจะเป็นตัวที่ว่าบันทึกข้อมูลทุกๆอย่างที่ว่าเฮารันข้อมูลมาอยู่ใน Stata เนาะซึ่งว่ามันสิไปเกี่ยวเนื่องกับตัวที่เฮาใช้อยู่ใน show in viewer หั่นน่ะเนาะคือตัว viewer หั่นที่อเล็กซ์ลองกดเข้ามาแล้วมันสิเปลี่ยนสคริปต์ของดูไฟล์เนาะจากที่มีสีสันให้เป็นสีดำหมดเลยซึ่งตัวนั้นมันสิมาช่วยในการ edit ของล็อกไฟล์ซึ่งว่าบทนี้มันเฮาสิได้เรียนต่อไปในอาทิตย์หน้าเนาะแต่ว่าให้เจอไว้ว่าล็อกไฟล์นี้มันจะเป็นตัวที่ว่าบันทึกทุกอย่างที่ว่าเฮารันข้อมูลอยู่ใน Stata เนาะ